أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул баракатал, Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул цӀоб гьанир данделъарал нилъеда киназдаго Аллагьас тӀаде рещтӀаги. Аллагьас нилъ балагьалъ къварилъиялдасан цӀунги таги. Аллагьас нилъеда хӀакъаб жо хӀакъаблъун, батӀулаб жо батӀулаблъунги Аллагьас нилъеда бихьизабеги. Аллагьас нилъ лъикӀаде гьидаят гьареги. Диналъул яцал, кинабго гӀадаталъулищ бицинеб, шаргӀалъулищ бицинел аммухъ цо имамасги. Нилъеда умумузул ГъазимухӀа имамас тӀоцеве гъазаваталда исламалъе байбихьи гьабуна, диналъул вацал, гӀадаталде данде. ГъазимухӀа имамас гъазават гьабиялъе гӀилла хьана, рухӀги бичун, гьагъаб дигӀан къоги бихьун, 25 соналъ гьесда хадув имамас, Шамил имамасги гьабуна. Гьединаб заманалъ гъазават имамзабаца гьаби байбихьиялъе тӀоцебесеб гӀилла хьана, гӀадаталда халкъ умумузул батараб нух, гӀадат, шаргӀги лъечӀого, гьагъаб жо шаргӀлъун гӀадат лъураб мехалъ байбихьана. Гьесул тӀехьги буго гьелда тӀасан хъвараб, дихъе щвана имамас хъвараб тӀехь, Багьирул Бургьан ли иртидаи гӀурафаи Дагъистан. Багьирул Бургьан, баянаб хӀужжа Дагъистаналъул гӀадатчагӀи кафурлъиялъилан. Имамас гьеб бакӀалда кутакалдасан шаргӀалдасан цебе гӀадат гьабурал чагӀи, шаргӀалдасан лъикӀаб гӀадатлъун бихьарав чи, гьев чи кафурлъулила абулел хӀужжаби имамас кутакалдасан гӀемерал рицун гьел тӀехьалда жан. Гьанже, диналъул яцал, хварасе кутакалдасан лъикӀлъи бокьарал, хварав лъикӀ вукӀине бокьарал, хварасе мунфагӀат бокьарал. Нилъеца щибха гьабизе кколеб чи нилъер хвараб мехалъ? Сунде нилъеца хварасе, тӀоцебе хварасе гьабизе кколеб, хварасе нилъеца гьабизе кколеб тӀадаб жо буго, нилъер чи хвараб мехалъ, хехаб куцалда чи чуризе ккола. КӀиабилеб иргада гьагъасда мусрал разе ккола. Лъабабилеб иргада гьагъасда жаназа как базе ккола, ункъабилеб хабалъ гьукъизе ккола. Гьаб ункъабго жо буго, диналъул яцал, нилъ чи хвараб мехалъ, хехаб куцалда чара гьечӀого нилъеца гьабизе кколеб жо. ХӀатта чанги магӀарул росаби руго, гӀадат гьабулаго, цо гӀадат гьабулаго, магӀарде араб бугъа, магӀарде арав чи бугъида хадув, чи вукъилде цеве би биччазе кколилан, магӀарде арав чиги тӀавуссинчӀого къасилъизегӀан чи вукъичӀого хутӀараб бакӀалги руго нилъер гьаб магӀарул росабалъ. Гьединлъидал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, ТӀалхӀат ибнул Барра унтун ватидал кутакалдаса гъосул ваккизе индал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб, жинда ракӀалде кколаро гьав асхӀаб хвелевлъун вукӀун гурого, гьасде тӀаде хвел щун бугила гурого, жинда ракӀалде кколаро. Нужеца гьав хвейдал жинда лъазабе, жинца гьасдасан жаназа как базе, нужеца гӀедегӀинги гьабе, хехаб куцалда гьасде мусрал ран, гьав хабалъ вукъизе, гьасде как бан хадув, гьав хабалъ вукъизе. ХӀакълъунго, لا ينبغي لجيفة مؤمن أن تحبس بين ظهراني أهله. ХӀакълъунго, бусурманчиясул жаназаялъе рекъоларо жундер агьлуялда гьоркьоб халат бахъун гъуба кквезе. Гьанже, диналъул яцал, хварасе лъикӀлъи бокьарал агьлу, нилъеца чи хвараб мехалъ, чи вукъана, хабалъ лъурого нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, гьасда тӀад бугищ хӀакъ, Аллагьасул хӀакъ, гӀадамасул хӀакъ, хурхараб хӀакъ бугищ гьасда тӀаде? Аллагьасул хӀакъ щиб, диналъул яцал? Как, кӀал, хӀаж, назру, вакъфу, гьелда релълъарал цойгиял гьавур малъарал гьединал хӀакъал гьесда тӀад ругел. Гьал хӀакъал гьасда тӀад ругищ? Балагьизе ккола нилъеца рецӀизе рукӀин. Батана кӀалалъул гьадигӀанабсе как, хасго руччабазул рукӀуна хутӀарал кӀалал, гъолдасан тӀасан такрарлъулел, такрарлъулел, такрарлъулел щинаб сунада исана хутӀараб кӀал, бецӀизе кколелъул гъоз хутӀараб гъоб кӀал. БецӀичӀо тарама тӀасияб сон бачӀараб мехалъ, щинаб цо-цо тӀасияб сон бачӀинегӀан нахъ бахъараб мехалъ, щинаб цо-цо кӀал рикӀкӀун цо-цо мутӀ тӀалъула. Гъозул рукӀуна, хасго руччабазул рукӀуна цӀакъго гӀемерал тӀалъарал, кафарат кьезе кколел кӀалал. Гьагъаб жоялъухъ балагьизе ккелари. Кьуна гъоб кӀалалъул кафарат. Гьанже балагьила гьагъасул бугищ каказул. Гьанже балагьила гьагъасда тӀад бугищ хӀажалъул. Гьагъалда релълъараб хӀукъукъал, диналъул яцал, тӀубазе ккола нилъеца. Гьанже тӀубана Аллагьасда хурхарал хӀакъал, тӀурачӀищ киналго лъугӀана. ТӀурараб мехалъ балагьила гӀадамасда хурхараб хӀакъал ругищ, гӀадамасухъа босараб налъи букӀанищ, гӀадамасухъа бахъараб жо букӀанищ, гӀадамасухъа бикъараб, цойги цо бакӀасан бикъараб жо букӀанищ, гъоб жоялъул хӀалаллъи гӀай тӀалаб гьабила, бецӀун бажагьунеб хӀал батичӀонани. БецӀила, гьечӀонани цо гӀагарав чияс абила, ле, жиндир гӀагарав чияс дуе кьезе букӀана налъи, гьелъул жинхъе жиндехун вуса мун, жинца тӀаде босулеб буго, мунги разилъе жинца тӀаде босинав. Хваравги вацӀцӀадаве дуца, хваласе хӀалаллъиги кье, жинца тӀаде босулеб буго гьеб бецӀизе букӀининав. Гьагъасе гьагъаб жо бецӀила. Щай гъоб гъодин бецӀизе кколеб, диналъул вацал? Гьагъадин нилъеца гъоб бецӀи хварав хвасар гьавизе вукӀине. Щайгурелъул, гьаб Аллагьасдаги гӀадамасдаги хурхарал хӀакъал рецӀичӀого, нилъеца хварасул ирсалдасан цо гъурущ, цо кабек хвезабизе бегьуларо. ХӀарамаб буго боси. Кьезеги хӀарамаб буго, босизеги нилъее хӀарамаб буго. Щайгурелъул, гъусул боцӀи гуро гъоб. Гъоб буго гъусда хадуб хасса Аллагьасги аварагасги бихьизабураб бакӀалде кьезе кколеб жо. Имам МухӀаммад ТӀагьирул Къарахъияс хъвалеб буго, ШархӀул Мафруд абулеб жиндирго тӀухьха, гьав чи вукӀанаха, диналъул яцал, имамасул муфти вукӀана гьав МухӀаммад ТӀагьирул Къарахъи. Имамасда цадахъ гӀилмуялда гӀамал бугев чи вукӀиналъ, имамас хатта гъазаваталдаги имамасда цадахъ киса-кив вукӀарав чи гьав чи. Гьав чияс хъвалеб буго жиндирго гӀараб тӀехь ШархӀул Мафруз абулеб тӀехьалда, Аллагьасулги гӀадамасулги тӀад ругел налъабиги тун, садакъа микьулев чиясул мисал буго, бухӀулеб тӀонги тун, тӀад горде ретӀунев чиясул мисал. Нуца хӀисаб гьабе, диналъул яцал. Щибдай гьабилеб бухӀулеб тӀонги тӀад тун, гъусасан бикьараб пакетаса щиб пайда нилъер хварасе кьелеб? ГӀалайгьиссалам аварагасул асхӀаб вукӀун вуго хун. Гьав хвараб мехалъ гӀалайгьиссалам аварагасухъе цебе жаназа бачӀиндал, жаназа как базе букӀин гӀалайгьиссалам аварагас цӀехун ва гьасда тӀад налъи букӀанищ абун. ЦӀехолеб букӀана гӀалайгьиссалам аварагас. БукӀана, асхӀабзабаз абула, 2 динаралъул налъи букӀана гьесда тӀад. 2 динар кколаха хӀисаб гьабураб мехалъ, 2000 гъурущ, 2000 хадур, дагь гӀарац кколеб букӀана. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, лъица гьав диналъул вацасдасан гьаб бецӀизе тӀаде босулеб? ГӀалайгьиссалам аварагас тӀад налъиги тун, чиясдасан жаназа как балеб букӀинчӀо. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, лъица гьасдасан гьаб налъи бецӀизе тӀаде босулин? Абу Къатадат абулев гӀалайгьиссалам аварагасул асхӀабас абула, жинца босула, Бичасул авараг, гьесда тӀаса бецӀизейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, гьавги вацӀцӀалъанаха гьаб налъудасан, дуца тӀаде гьаб налъиги бецӀизе босана гурищха? Жинца босулеб бу тӀаде. Гьав къоялъ гӀалайгьиссалам аварагас гъосде жаназа какги бала, нахъиса къоялъ гӀалайгьиссалам аварагас гъосухъе вачӀуна. Щиб ккараб, диналъул вацасда тӀаде босараб налъи бецӀанищ дуца абун? Дуца тӀаде босараб налъи диналъул вацасдасан тӀаде босараб. БецӀичӀоха, Бичасул авараг, сон гурищха гьев хварав? Нахъиса къоялъги гӀалайгьиссалам авараг гьагъабго рагӀи абун гъосухъе вачӀуна, щиб, бецӀанищ дуца доб тӀаде босараб налъийилан? Гьас абула, гьанже бецӀана, Бичасул авараг, бецӀана жинца доб налъи. ГӀалайгьиссалам аварагас гъосда абула, гӀенекке, «Алана баррадта жилда ахика», гьанже цӀорозабунилаха дуца жужахӀалъул цӀаялдаса дур диналъул вацасул тӀом. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, диналъул яцал, щиб кколеб бугеб нилъеца хварасе, пайдайищ гьабулеб бугеб, хварасе заралищ гьабулеб бугеб? ХӀатта, диналъул яцал, нилъеда лъазе ккола гьагъа бикьи васияталда тӀад тарав чиясда тӀадаб буго гьагъасул маслахӀат бугеб, гьагъасда тӀад ругел хӀукъукъал тӀуразе, гьагъасе маслахӀат бугеб бакӀалде гьагъаб хвезабизе. Босанани, кьунани, дуниялалдани шаригӀаталда заманги букӀун гъосухъа щокъоса бахъизе гъоб рес гьечӀелъул, метер къиямасеб къоялъги гьагъаб жиндир тараб боцӀи хвезарулъул къиямасеб къо гъосухъа бахъизе буго. Гьагъав кьурав чиги мунагьалъе кквезе вуго. Гьеб жо буха, диналъул яцал, дица тӀохьода хъван бугеб жо, имамзабаца нилъеда тӀохьода баян гьабун хъван бугеб жо. Гьагъав кьурав чиги мунагьалъе ккола, босизеги хӀарамаб буго. ХӀисаб гьабе, садакъа гьабулейилан жамагӀат мунагьалъе ккезабулев. Цо чигӀаги ккун вукӀаран кьурав чи мунагьалъе, тӀубараб жамагӀат мунагьалъе ккезабулев. Хваравги толев вуго гьагъаб бакӀалда жиндирго хъагӀадилев. Щибниги гъосда тӀад налъиги бецӀичӀого, гъосул хӀукъукъалги тӀурачӀого. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, диналъул вацал, «Нафсул муъмини мугӀаллакъатун бидайнигьи гӀалайгьи хӀатта юкъда гӀангьу». Муъминчиясул рухӀ ккун чӀезабун букӀунила Аллагьас кьолеб, гъосие кьолеб, абадияб рукъалъул кьолеб нигӀматал гьечӀищха доб абадияб рукъу? Гьадаб нигӀматаласан ккун чӀезабун букӀунила, гьадаб нигӀматаласан ккун букӀунила рухӀ, حتى يقضى عنه, гъосда тӀад бугеб налъи бецӀцӀун лъугӀизегӀан. БичӀчӀулей, диналъул вацал? ХӀасанул Басрияс абулеб буго, нилъеца хварасе пайда гьабулейиле абун, хварасда хадур ракӀ бухӀуниле абун, нилъеца кьабун исраф бачине бегьуларо. ХӀасанул Басрияс абулеб буго: «شر الناس للميت أهله يبالغون في البكاء عليه والإحداد عنه، ومع كون ذلك يضره، ولا يهون عليهم قضاء ديونه ليبردوا مضجعه ويخلصوه من الحبس». Хварасул нахъе тарал гӀадамазул бищун гъосие квешал заралиял гӀадамал ругила гъосул агьлу. Кинал агьлу? Кутакалда хадув гӀодизеги жодоца жигар гьабулел, хадув хварасда хадув чӀегӀер базеги кутакалда жигар гьабулел жодоца. Жодое ургъел букӀунарев хварасда тӀад бугеб налъаби рецӀизе. Сунде гӀоло? Гьесул жужахӀалъул цӀаялъ бухӀул бугеб хьибил цӀорозабизе букӀине. КӀалгьикъиялса гьевги хвасар гьавизе вукӀине. Жодое ургъел букӀунареб. Жакъа гьал чи нилъ кколел ругищан цо суал кьея, диналъул яцал. Ругищ гьал чи, чӀегӀер базеги нилъеца лъагӀалабацаги шаргӀал какараб заманадаги нилъеца чӀегӀерабиги рала. Кутакалсан беркӀал хачан гӀодичӀилан цоцазда рогьобалги ран гӀодизеги жигар нилъеца гьабула. Амма нилъеца гьав хварав чиясда тӀад бугеб налъаби нилъеца гьелъул кӀвар нилъее кӀудияб букӀунаро. ХӀатта нилъеца цӀехезегицин цӀехоларо гьелъул. Диналъул яцал, садакъа абулев жо, кинавниги чиясда кколеб буго гьаб садакъайила абулев жо, хинкӀ, чед, бахъухъ, гьан, пакетал, гьаб жо бугин садакъайилан. Гьеб жо гьелда къокъараб жо гуро, диналъул яцал, садакъа. ГьелтӀе абулев, цохӀо гьелтӀе абулев жоги гуро садакъа. Садакъа ккола, диналъул яцал, хӀакъаб бакӀалде хӀажатав чиясе хӀакъаб жо, хӀакъаб бакӀалде хӀажатав чиясе жо кьей ккола садакъа. Садакъайила цӀарго гъолда сундалъун тараб, щайгурелъул сидкъу ритӀухълъиялъан бачӀараб жо буго. РитӀухълъи кколищ, диналъул яцал, хварасда тӀад налъиги букӀаго, хварасе тӀуразе хӀукъукъалги рукӀаго, нилъеца садакъайилан гьагъасда хадув жо бикьи, гьеб жо ритӀухълъи кколищ? Гьеб жо ккол, диналъул яцал, тӀухьдузда буго баян гьабун, гьеб жо хӀарамаб жо буго. Гъосда хадувани кигъоб щолеб, хӀарамаб жо буго, бикьизе ирга гьечӀеб жо. Гьалайсалам нилъеца хварасе пайда гьабулеб батанани, бикьеха садакъа, диналъул яцал, гъосие гъоб батулеб бакӀалда, цин хӀукъукъалги тӀурай, гъосда тӀадал налъабиги тӀурай. ГӀадамасул рата Аллагьас, цин Аллагьасул хӀукъукъал, хадув гӀадамасул хӀукъукъал. Гьанже хадув балагье, садакъа гьабизе гъосие батулеб бакӀалде. Гъосие батулеб бакӀалде балагье, диналъул яцал, кибехун гъосие хӀажатаб батаниги, батулеб бакӀалде гьабе, гъосул маслахӀат бугеб бакӀалде гьабе. ГӀалайгьиссалам аварагас щибила абун буго, диналъул яцал? Бищун хирияб садакъа буго сакъюл ма, лъин гьекъезе, гӀадамазда лъин бахъизе. Бищун хварасе бачӀунеб, хадув чӀезе гьечӀеб садакъа ккола. Гьеб жо садакъа гурищ, диналъул яцал? Нилъер исламияб нухде гьабураб жо садакъа кколарищ, диналъул яцал? ХӀисаб гьабе, имаму Раббанияс хъвалеб буго жиндир мактубаталда: «إن الإسلام غريب في هذا الزمان جدا، فصرف فلس واحد في تقوية الإسلام في هذا الزمان يساوي صرف ألوف من الدراهم والدنانير». ХӀакълъунго ислам жакъа къоялда жаниб, гьаб бугоха 400 соналъ цебе гьас хъвалеб жо. ХӀакълъунго ислам жакъа къоялда жаниб кутакалсан тӀеренго загӀипгун буго. Гьединлъидал жакъа гӀадина ислам загӀиплъараб, ислам нахъе ккараб къоялъ, ислам къоялъелъе, исламалда, исламияб нухде цо гъурущ хвезаби бащалъула азазар диргьам, азазар динар цойги рахъалде хвезабиялдасан. Гьанже, диналъул яцал, нилъее хварасе пайда бокьун бугелъул нилъее, хваравги хвасарлъизе бокьун бугелъул нилъее, хваравги кӀалгьикъиялдасан хвасарлъизе бокьараб мехалъ, нилъеца хӀисаб гьабе, кибеха нилъеца буссинабизе кколеб бугеб. Гъурущалъ гъурущ гьабулеб даран нилъер бугонани, нилъ дуре Москва шагьаралдеги уна сапаралъул захӀмалъиги баччун, гьеб дараналъ къватӀир рахъун. Цо гъурущалъ гъурущ гьабулеб даран бугонан. Жакъа нилъер хварасе азаргоги, жиги нус азаргоги ятӀе бахунеб садакъайищ нилъеца гьабизе кколеб? Яги гӀадатилан, гӀадамазул гӀадатилан, росдал гӀадатилан цӀунун, гӀадаталъе гӀоло садакъаги букӀунарелъул, Щайгурелъул гӀадаталъе гӀоло гьабураб жо Аллагьас къабул гьабуларо, диналъул яцал. ГӀадаталъе гӀоло гӀамал гьабулел чагӀи, гьел руго أول من تسعر بهم النار, тӀоцебе жужахӀалъул цӀа жодода бокьулел чагӀи гьел руго, гӀадаталъе гӀоло гӀамал гьабулел чагӀи. Нужеца хӀисаб гьабе, Аллагьу ТагӀалас къиямасеб къоялъ гъазаваталда вагъарав, исламалъе гӀоло жинца рухӀ кьезе къватӀив вахъун вукӀарав чи, амма жиндер ният бацӀцӀадаб букӀинчӀев, Аллагьасе гӀоло жиндер ният букӀинчӀев чиясда Аллагьас метер къиямасеб къоялъ хвезав цевеги вахъинавун ахӀулеб буго, сундуе гӀоло мун хварав абун. Гъос абулеб буго, дур ислам тӀадегӀанлъиялъе гӀоло, дур ислам цебе тӀебаялъе гӀоло хвана жуйилан. ХвечӀо мун, мун хвана гӀадамазда гьоркьов кутакаб рагъухъан вугила абураб цӀар дуйго щвезеялъе гӀоло. Аллагьас гьев чи гьавулев вуго, диналъул яцал, тӀоцебе жужахӀ бокьулезул тӀоцевесевлъун гьавулев Аллагьас гьев. Гьезда гьоркьосан тӀоцевесесан гьавулев Аллагьас гьев. ХӀисаб гьабе, исламалъе гӀоло гъазаваталда жиндер черх бичарав чиха, рухӀ бичун хварав чиха. Нилъер гьеб жогицин къабул гьабичӀеб мехалъ, нилъер хадусеб гӀадат цӀунун, гӀадамаца гьадин абила, гӀадамаца додин абила, гӀадамаца гӀайиб чӀваларищилан кьураб жо киндай къабул гьабилеб? Гьурмат кьабизе буго нилъеда метер къиямасеб къоялъ. Аллагьас абулеб буго: «من أشرك معي غيري تركته وشركه». Щив чи ватани жинца дие гӀоло гьабулеб гӀамалалъулъ жинца цойги жо дида цадахъ гӀахьал гьабурав, дица гьеб гӀахьал гьабурав жоги гьевги жахӀалго тезе вуго. ХӀисаб гьабе нужеца гьаб хӀадисалъул, нужеца хӀисаб гьабе. Имамзабаца абулеб буго, Аллагьас цойги гьабулеб гӀамалалъулъха, дуниялалъул мурад бихьараб соотношение хӀисаб гьабун, къадар гьабун, дуца цо мина балеб батаниги, дуца цо чиясе кири гьабулеб батаниги, дуе гъосасан цо щвезе кумекалъе гӀоло, цо жоялъе гӀоло дуца гьабулеб батанани, кигӀанасеб къадар Аллагьасул гӀоло бугеб, гьагъаб къадар къабул гьабулила. ГӀадамасе гӀоло, Аллагьасе гӀоло гуреб къадар нахъги чӀвалила. Амма гӀадамаде рихьде гӀоло, гӀадаталъе гӀоло гьабураб гӀамал цо процентени гьоркьоб батаниги Аллагьас къабул гьабуларила. Щайгурелъул гӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугелъулила, Аллагьасул рахъалдасан бицун, дунгун гӀахьал цойги жо гьабунани, хасго рия, гӀадамал рихьде, дица гьеб гӀамалги гьевги жахӀалго толайилан. Гьединлъидал, диналъул яцал, нилъее садакъа гьабугейилан абулеб гьечӀо, нужеда лъай садакъа гьабугей лъица абулеб, садакъа гьабугейилан. Кинавни чиясул кӀалдиб букӀун жо буго садакъа гьабугейилан абулеб бугилан. Лъица гьеб абулеб садакъа гьабугейилан? Нилъ садакъа гьукъизе ккани нилъ щал? Нилъ садакъа щоларилан абулел инкарчагӀи гуро гури. Садакъа нужее хварасе, садакъа батулеб бакӀалде гьабейилан имамзаби ахӀдуллу. Нужеда гъов гӀалайгьиссалам авараг динги босун тӀоцеве гъуве Къурайшазухъа вачӀараб махалъ, нужеда авараг Къурайшазда рехун вукӀараб гӀадин имамзаби, дибирзаби рехун. Нужер хварав чи хвасар гьавизе имамзаби ахӀдуллуго. Нужеда имам рехуну. ХӀисаб гьабе нуца, хӀисаб гьабе, диналъул яцал, сунда релълъун нилъ кколел ругел. Нужер хварасе пайда букӀунеб бакӀалде гьабе, хварасе батулеб бакӀалде гьабе, хварасе мунпагӀат букӀунеб бакӀалде гьабейила имамзаби руго ахӀдили. Нужеца гьебмехалалъ имамасда нахъаса гаргадун, имамги риххун, имамасда нахъаса бицине жоги лъугӀун, имамзаби обсудить гьабиялде заман щун буго. ГӀемерав чиясул букӀунеб хабар буго гьадинаб суал, нужерги батила гъоб. Умумуца щай бикьулеб букӀараб? Умумузда лъаларгойищ букӀараб? Умуму заманалда бикьулеб букӀана, умуму заманалда цӀаларал гӀелму бугел чи рукӀана. Гъоз щайха гьабулеб букӀараб, гъозда лъаларгойищ букӀарайила абун суал буго, диналъул яцал. Гьеб суалалъе жаваб кьолеб буго дица гӀенекке гӀин тӀаме. Умуму заманалда оцги хъун гьанс щайдай бикьулеб букӀараб, диналъул яцал? Умуму заманалда кутакалдасан бицуна, инсуца бицуна, рукъалде дугӀалулъе ахӀараб заманалда, щинав чиясул кодор рукӀунаанила гӀучӀал гъудал рукӀунаанила щинав чиясул кодов. Гьагъадин унаанила гъуре росун. Къаде бакъани тӀако ахӀун ругонани дугӀадулъе, къаде кваначӀев чӀолев чи гӀемерав вукӀанила. Кутакалдасан ракъараб, мискинаб, язихъаб заман букӀана умумузул заманалда. ГьанитӀеги чедаги кутакалдаса хӀажатаб заман букӀана. Гьеб заманалда умумуца хӀукму гьабуна, ракъараб заманги буго, гӀадамазда тӀад ракъиги буго. Вала, нилъеца гьал гӀадамазе мунпагӀат, ракъарав пакъир чиясе тӀагӀам кьеялдаса хирияб жо щибха букӀинеб? Вала, нилъеца хъун хӀайванго гьал ракъарал мискинзаби кваназарила. Гьелдаса хирияб садакъаги щибха, диналъул яцал, рукӀинеб? Жакъа нужеца бицен щуге вакъарав чи. ГӀаламатца бикьулеб буго гъоб чед, жаниб босичӀого чанги чагӀазул гъураса гӀебеде бакъван къватӀи хутӀана. Бицеха нужеца щив вугев вакъарав чиял, щив гьелтӀе хӀажатав чи вугев, чан батӀияб нигӀмат нилъер солала тӀад бугев, нилъер лъималазухъе дагьаниги къадараб кампет кьуни гӀодоб рехула. Гьединаб Аллагьас гьарзияб хӀал кьун буго, диналъул яцал. Нужеца элъ, гӀалайгьиссалам аварагас абухъего, садакъа цебехун гьабе, хаду гьабизейилан гӀалайгьиссалам аварагас садакъа течӀелъул. ГӀалайгьиссалам авараг ахирисеб прощальный хӀаджатул вадагӀ, ахирисеб гьабураб хӀажалда гӀалайгьиссалам аварагас хъуна 100 варани. ХӀисаб гьабе. ГӀалайгьиссалам аварагас жуго холде цеве гӀалайгьиссалам аварагас гъосо чи вачӀунев вуго. Бичасул авараг бищун хирияб садакъа щибна гӀалайгьиссалам аварагасда цӀехолев вуго. Нуца хӀисаб гьабе. ГӀалайгьиссалам аварагас абулев: «أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان». ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, бищун хирияб садакъа буго дуца кьураб садакъа, мунги сах вукӀаго, мунги къарумлъулев вукӀаго, мунги гьеб кьунани факъирлъиялда хӀинкъулеги вукӀаго, рукъуб букӀине, боцӀи рукъуб букӀинеги нужее бокьун букӀаго, гьебмаха кьураб садакъа буго бищун хирияб садакъа. Дуца садакъа кье нахъ бахъуге, حتى إذا بلغت الحلقوم, мукъулукъаде рухӀ бахиндал дуца абулила пуланасе пуланаб садакъайин, пуланасе пуланаб жойин, пуланасейилан васият гьаризе мун лъугьунила, дуца васият гьабичӀониги ирсилазул боцӀи бугеб, ирсилаца жуца ве босулев дуца васият гьабичӀонаниги. БечӀулеб бугей, диналъул яцал? РагӀулеб бугей? Щиб кварабха? ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда Мадинада вукӀуна гӀалайгьиссалам авараг. Мадинада какги бан, кутакалда гӀедегӀун гьадинаб нахъа гӀемерал асхӀабзабиги чӀун ругел заман, асхӀабзабазул тӀасан галабиги росун уна гӀалайгьиссалам авараг нахъе. Мажгидалда цун букӀуна гӀалайгьиссалам аварагасул минаби. ЩибгӀагидай ккараб жо гӀалайгьиссалам авараг хехаб куцалда гьагъадин айндал, щибдай ккараб асхӀабзаби гӀажаиблъи гьабун хутӀула. ГӀалайгьиссалам авараг жиндирго рукъуса къватӀив вачӀиндал, гӀажаиблъи абун хӀинкъун асхӀабзабиги ратидал гӀалайгьиссалам аварагас абула: «ГӀенекке, диналъул яцал, жинда ракӀаде ккана, жу гьадин хехго гӀедегӀун ун вукӀана гӀила, жинда ракӀаде ккана цо меседил цо манета рукъу, бикьичӀого рукъу тун бугеб. Жинца гӀедегӀин гьабуна доб агьлуялда абизе букӀине, хехаб куцалда доб бикьизе айилан абун». Цойги хӀадисалда буго, жиндие бокьичӀо доб къасселъизегӀан доб дуба рукъу тезе, жу хӀинкъана добги рукъу тун жу хванани, Аллагьасда цебе жиндие аварагасе кьолеб кӀудияб макъамаласан жу долъ кквелила абун. ХӀисаб гьабе, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам авараг холеб, МухӀталдирада ван гӀалайгьиссалам авараг вугеб заманалда унти бачӀун гӀакълуялъа ун вигьун, гӀакълуялъа ун вигьун гьеб хӀал букӀана гӀалайгьиссалам аварагасул. ГӀалайгьиссалам аварагас жиндирго хъизан ГӀайшатил абула, анкьго диргьам букӀуна гӀалайгьиссалам аварагасул рукъу букӀараб жо. Гьадаб жо бикьейила гӀалайгьиссалам аварагас ГӀайшатда тӀакъан букӀуна. Вигьинда гӀалайгьиссалам аварагас абула, щиб бикьанищ дуца гъобилан? Вала, мунги унтун вукӀун, дур унтаде юссун йикӀун регӀичӀоха жугъо бикьизейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, гьаниб босе добилан. Босула. КӀиябго хъаталъ кквезе ккун гӀалайгьиссалам аварагас босе босула, гъолъул хъатин илъула. Илъа мун гьанже гьаб бикьизе а, гьаб жо рукъу хутӀун букӀараани жинца Аллагьасда цебе, Аллагьас жиндие кьолеб кӀудияб макъам жиндие кьелила абулеб хьул жинда Аллагьасде гьабизе кӀвелароан. ХӀисаб гьабе, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам аварагас нахъе хадуб бикьизе жо тарабищ? Нужги цере рукӀаго, нужедаги бихьулеб букӀаго, нужда цебе батулеб буго нужер кири. Нужеца хаду нахъайила абун, хаду жо гьабизе тоге. Жакъа нилъеда бихьулеб буго цереса арал салафу-салихӀинал лъикӀал чагӀаца абулеб буго, хӀакъаб нухалде жал чӀаго ругел, хӀакъаб нухалде садакъаги кьезе кӀвечӀого бахиллъун, гъоб нахъе боцӀи тарал чагӀазул хӀакъалъулъ гъос абулеб буго, кӀицӀул Аллагьасе гӀасилъалила жудер боцӀул хӀакъалъулъ. Кин? Жал чӀаго рукӀаго хӀакъаб нухалде гьез кьезе гьезда кӀвечӀилай бахиллъун, жал хун хадуго жудер боцӀуда исраф гьабун кьабулеб бугила. Гьеб жо буго жакъа нилъер боцӀуда гьабулеб жо, диналъул яцал. Нужеца нужго холелде, нужго цере рукӀаго хӀакъаб исламияб нухалде нужеца хвезабе. Нужда щай имам риххулев вугев? ХӀисаб гьабе, имамзаби, дибирзаби, нужеда лъикӀаб жо гурищ малъулеб бугеб? Нуж исламалде гурищ ахӀулел ругел? Нуж Аллагьасде гурищ ахӀулел ругел? Дибирасул иш буго, хварав чи хабалъ вукъи, тӀокӀаб иш гьечӀо. Нужее къварагӀарма хварав чи, чи хварама вачӀуна гури. Пуланав чи хун вуго. Имам вилълъа, гьагъав чи вукъизе вукӀина, гьагъав чи чуризе вукӀинайилан абун. Ва хадув гьабулеб жоялъулъги элъие тарав чи вуголъул имам. Нуца гъосда щай гьикъуларев, имам? Бикьизе буго, садакъа гьабизе бокьун буго, кибе хвезабилеб? Имамас бицина, жакъа ракъараб заман буго оц хъвей. Жакъа гьугъу балеб мажгит буго, гьудуб хвезабе. Жакъа гьугъу бахъулеб лъим буго, гьудуб хвезабе. ХӀажатаб бакӀ нужда имамас бицинарищ? Дун вукӀана нижер гӀагарав чиясда аскӀов хвалил бусатӀагъу вугеб заманалда. Гъоз дун къватӀив виччачӀо, хӀатта жамагӀат гьабун как базегицин лъикӀачӀо гьавги вугила, талихӀ кьегилани аскӀов чӀайилан. Гьанже гъовги хвана, гъосдаса хадув дица бикьулеб гьабулеб тадбирги гъозда бицун букӀана. Дида лъаби гьикъичӀого, дир гӀадаталда, дица бихьизабураб гӀадаталда тӀадги рахъун гъоз гъоб бикьун батана. Гъози къварагӀана жо жодойго хӀажатаб мехалъ. Гъози къварагӀинчӀо хадусеб къоялъ гъози хӀажи къварагӀинчӀо. Нужеца нилъеда лъазе кколаха. Нилъеда кидаго дибир, кидаго нилъее къварагӀунев чи вуго, нилъеда аскӀов ватизе. Хадуги гьикъе дибирас, элъие тун вугелъул. ГьечӀеб батана дибирас абулеб хӀалтӀи нужехъа бажарун батани, нужеца гьебги бачен, нужеца гьебги нухда билълъанхъизабе, авги гӀодов вукӀун те асие гӀемераб хӀалтӀи гьесие щай къварагӀан. Бажарунареб мехалъ. Нилъеца гьикъизе дибирги имамги тун вугелъул, дибирас малъараб, алхӀам, атахӀияту цӀализе лъаларевщинав чи вукӀуна, кигӀанив абулеб бугила, щибани абулеб бугила, щибниги лъаларевщинав чи. Какил шурут, арканал лъаларевщинав чи вукӀуна, дибирас абулеб исламияб хӀалтӀул разбирать гьавулеб. Нилъеда лъалареб мехалъ, диналъул яцал, лъалес бицараб Аллагьасда цебе, нилъеда тӀадаб буго, нилъеда цеве тарав исламияб цевехъанасда нахърилълъине. РагӀул бугищ нужеда? Нилъеда тӀадаб буго, Аллагьасда цебе гьас кьезе буго жаваб. Гьасда тӀадаб жоялъулъ. Нужецаги кьезе буго жаваб Аллагьасда цебе, нужецаго гьабулчӀого тараб жоялъулъ. ГьадигӀанасеб кӀудиял чӀумалги нилъеца рехула. Устарасухъеги нилъ уна. Устарасдасан бачӀараб тӀадкъай гурищ бугеб гьаб хвел-хобада гьоркьоб гьаб жо гьадин билълъанхъизабейилан? Щай нахърилълъунарел? ТӀарикъат чагӀи дилъ ратанани. ХӀисаб гьабе, жакъа муфти кӀудиясухъе вачӀун вуго цо чӀужугӀадан, кӀудияв. Жийго ункъго лъимал бесдалал хьихьарав чӀужугӀадан. Росдал гӀадац цӀун 400 азарго гъурущ босун букӀана рос хвараб къоялъ букъизе, гӀарацги гьечӀого. Лъаб-ункъавго сонги тӀад ана, гьезие бецӀизе гьебги кӀвечӀо, бесдалалдул мина биччизе ккана. ХӀисаб гьабе, кумек гьабейилан. Росдал гӀадат буго кутакаб садакъа гьечӀи абулеб. Гьебги гьеб мехалъ абураб буго кӀудияс, гьалда гӀадаталда гьоркьоб нух лъе нужеца шархӀ гьабейилан. Гьелъ гьабураб буго, диналъул яцал, гьединлъидал нужеца нужер хварасе лъикӀлъи гьабизе хали, нужер хварасе хвасарлъизе вукӀине ахӀтӀулел руго имамзаби, нуж имам какулев. ХӀисаб гьабе, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «ما الميت في قبره إلا كالغريق ينتظر دعوة من تلحقه». Хварав чи хабалъ гьечӀо, гӀоралъ унев чиясул мисалалда гурого, кисадай жиндие кумек щвелейилан абун. Гьев гӀоралъ унев мисалалда вугев хварав чиясда тӀад нилъеца гьабулеб бугеб жоялъул балагьиха, диналъул яцал. Хварасе пайда батанани, хварасе мунфагӀаталъеги гьабулеб батани, Аллагьасеги гӀологи гьабулеб батани, исламалъ бихьизабураб, Аллагьас бихьизабураб бакӀалде щай хвезабуларев гъов? Росдал гӀадатилан цӀунун. Жакъа дуца гьабураб мехалъ цойгияс гьабулеб буго, цойгияс гьабулеб буго. Нилъ щал ккараб гьеб мехалъ? Нилъ ккана: «من سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا». Щив чи ватаниги жинца цо квешаб нухалъе нух лъурав, гьев чиясе буго гьелъул мунагь, гьесда нахъвилълъун, гьесулги мунагь, гьесда нахъвилълъун щинав чияс гьабурасулги мунагь, къиямасеб къо чӀезегӀан. Халат гьабиларо, халат ккун батанани тӀасаги лъугьа.